Kebetulan pada malam ini kami streaming atau siaran langsung dan bisa disaksikan di YouTube Kembang Eceng. Jembar di alun-alun lir samun ngaling-ngaling ngawayang raga sukma sukma yang padang raga. Pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang poe panjang. Ujung gunung panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa, purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan Buddha Sarawak. Buddha orang dulu, Sarawak orang sekarang. Mengajikan panca duria, panca lima duria merupakan angan-angan. Menyebut Siriwesi Braja Wisesa amarah lua masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Rap sirap kada puana linggih gemura-gemura segara. Ceceblok tetep iman kedebong mapak puana klir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyawa wayang. Wayang juga ning dalang, dalang juga ning wayang, sukma wayang maring dalang, sukma wayang maring dalang. Dalang hanutan wayang. Anak ceraka etan data sawala kidul mangga batanga lor pada jayanya kulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Sutep datapi tanah anenggih nanggri pundi ingkang kaeka aditasa nama purwa eka sawiji adiwung ngaluih dasak 10 nama jenengan Purwo iku wiwitan sanajan kata titahing dewa ingkang kasonganing akasa kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados kayangan jagat Suralaya bubukaning sinarita. Yang Pramesti Batara Guru di hadapan Cinarada selaku Kabayan Dewa. Juga yang kedua Batara Yama yang sedang mengadakan musyawarah. Sehubungan sangar goncet goncangnya kayangan jagat Suralaya. Kawah candra di muka bergemuruh, cangkok pulung pada layu. Gemuruh mubiar istana kayangan dihias mas inten jumanten, menandakan kemewahan kemegahan kayangan yang disebut juga surga Maniloka. Surga adalah tempat keindahan, tempat kenikmatan, juga tempat yang kekal abadi. Kakang Pancin Narada, Kakang Aul Adi Guru, jangan enak tenang di kayangan jagat Suralaya Kakang. Ada apa emang ini? Coba segera datang di hadapan diri saya, Kang. Siap. Malah mah Kakang dibel dari jam 4 juga udah siap. Anak Batara Yama ada diri kaula Batara Yama eya. Segera datang di hadapan diri Eyang Kasep. Siap Eyang, siap. Kesalahan sama-sama Kakang salah matong meresifatnya diri Kakang, saya juga kalau lagi salah masalah. Mari kita saling hampura, duduk dulu Kakak. Makasih. Allah Batara yang Mahampura Eyang Pramesti. Sama-sama duduk dulu Kasep Batara Yama. Iya, duduk, kita dengarkan apa yang ingin disampaikan Pramesti Batara Guru selaku pimpinan Tribuana. Wayang usik kudalang jama hirup ku Gusti. Wayang siang murkur manusia. Tidak. Dewa Pati Swalitra. Juru cahaya katia kunang kunang. Salandra Salin Sumawa iya. Salin Sumawa. Ya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana Kayangan Jangjing Salaka. Pramesti Batara Guru Dina Panci Narada selaku Kabayan Dewa juga yang kedua Batara Yama yang sedang mengadakan musyawarah sembungan sangar goncet goncangnya Kayangan Jagat Suralaya. Dewa dewa pada selesai cangkok ulum pada layu. Kawah cangga dibuka bergemuruh. Bersuara Pramesti Batara Guru, Kakang Mas, Kakang Panci Narada, Kakak, saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran Kakang ini di istana Kayangan Jangjing Salaka. Bagaimana keadaan diri Kakang? Sehat, Kakang? La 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 la. Karena doa dari Pramesti Batara Guru, keadaan diri Kakang sehat, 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 sehat. Alhamdulillah. Makan juga yang lain mah udah tua kurang doyan, Kakak mah lebih daripada nambah. Lagi kemarin habis korban, Kakang jadi panitia, ongko kepalanya, ongko buntutnya, ongko kakinya. Namanya panitia. Aku bawa kompor udah kagak kebagian. Kakang mah biasanya kalau hari raya Idul Korban, korban mah kagak, ngan daging masih 4 bulan itu di kulkas. Gimana aja caranya usaha mah. Bener tuh yang. Yang penting masa sehat. Cuman yang namanya udah tua apa sesehatnya. Tidur ada kurang. Kadang-kadang kalau udah mendusin tengah malam, teh mendusin jam 1, apa mau subuh? Kagak mau pules, giliran subuh aja kepulesan. Kaki namanya udah tua, udah mulai banyak semutnya. Pinggang mulai pada kerasa. Rambut yang tadinya hitam udah berubah jadi putih. Kulit yang tadinya kencang udah mulai keriput. Itu teh pertanda dari Yang Maha Kuasa. Kalau kita teh jangan timbang berubah sifatnya aja, jangan berubah timbang wujudnya aja, sifatnya kayak kudunya mau berubah. Hah? Yang biasanya nongkrong di perapatan, apa pagi karena jangan teman-teman. Sebab umur, Pak. Yang tadinya orang-orang maghrib kita tiduran, karena ada waktunya tuh kita nyampur sama yang lain. Hah? Jangan kayak tukang bohong, saking emang pengen berubahnya, sholat Jumat dari hari Rebo udah pergi. Itu tuh masih ada aturannya tuh, jangan sembarangan. Ah, gue mau pengennya amal gue tambah banyak, jangan, pada ada aturannya. Rajin berarti ya, rajin. Jadi saudara mau pengen tobat, maghrib orang-orang 3, dia mau 4, nggak banyak kan amal. Masing-masing juga ada ilmunya dan jangan sembarangan. Ada aturannya. Sehat, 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 sehat. Ya syukurlah atuh, Kakak, anak Batara Yama sehat kasep. Kalau nggak dilongok udah kayak mobil mater. Langsung dikelotokin ya. Emang baru ditempo bae baru. Dari zaman dulu sampai sekarang kudunya ditempo, we ditempo. Ya, seperti halnya Eyang Panci Narada, keadaan Batara Yama juga sehat, tak kurang suatu apapun. Eyang, ada apa yang panggil Batara Yama secara mendadak seperti ini? Ada apa ini? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Pertama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Yang Maha Kuasa. Dari apa sebab-sebab kita udah dikasih nikmat berupa nikmat sehat. Sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya, yang patut kita syukuri di hadapan Yang Maha Kuasa. Dan Yang Maha Kuasa juga udah janji, apabila umatku dikasih kenikmatan lalu dia bersyukur, maka ribuan kenikmatan yang akan aku berikan kepadanya. Setuju, setuju, setuju. Kan tong bawa sifatnya kita gak dikasih jalan apa kagak bisa kentut aja, kagak bisa kentut. Itu jutaan penting di lebaran kita bersyukur, penting, penting, penting. Juga Kakang Panji sehubungan dengan sangar goncet goncangnya ini kayangan jagat Suralaya yang biasanya tenang, yang biasanya sejuk, ini mah bahasanya mah panas rasanya di dalam gerah, di luar ya rasanya panas. Bahasa Inggrisnya mah beringsang. Cuma yang doang yang bisa bahasa Inggris, orang sini mah nggak bisa. Ya mungkin ini tiap-tiap kayangan jagat Suralaya sangat goncet goncangnya, tentu ada yang menjadi sebab, tentu ada yang menjadi gara-gara. Gitunya mah tombol sifatnya rai. Kakang juga ngerasa benar kata orang tua kita dulu, yang namanya dunia makin lama teh bukan makin muda, dunia makin lama makin tua. Yang namanya tua udah banyak benar perubahan. Hah? Dari apa sebab? Zaman dulu mah segala-galanya macan, nggak ada macan yang makan anaknya, itu teh binatang yang paling buas. Tapi zaman sekarang bukan tidak macan lagi, manusia iya ada ibu yang baru melahirkan anaknya dicekek, dibuang ke tempat sampah. Ada anak yang timbang gara-gara kagak dibeliin motor sama bapaknya, bapaknya dipukulin. Iya. Baru belum lama udah tetangga gua dong. Apa tetangga lu? Nah, tetangga saya anak itu bang pengen beli rokok. Anaknya pengen dirokok. Nah, iya kesal bapaknya, bapaknya tidur di baju. Masa Allah. Jadi anaknya pengen dirokok, kesel sama bapaknya, bapaknya tidur di baju. Wow. Mati itu bapaknya lu. Nah, kesel sama bapaknya tidur di baju. Ada juga kesel juga. Terbelah murun kepala bapaknya. Nah, bapaknya tidur di baju. Iya, bapaknya lagi tidur di baju. Nah, pengen gua tidur di kasur kek. Oh, jadi itu mah ketiduran yang dari baju. Iya. Iya. Kirain kayak serius. Gue serius. Si Polo gitu. Polo. Udah itu ininya orang Karawang sekarang udah dibuang sama bini. Jadi dagang lagi lu kan. Udah negara udah. Kakang Panci Narada juga anak Batara Yama. Sangar goncet goncangnya ini kayangan ternyata bukan karena sebab dari kayangan jagat Suralaya. Maksud lain sangar goncet goncang. Datangnya ini kayangan teh sebabnya dari saudara kita yang ada di alam dunia marjakada. Saudara kita ada dua, ada Sang Hyang Togo, ada Sang Hyang Ismaya atau Sang Hyang Semar. Yang mana yang menjadi gara-gara Rai? Kakang Semar yang ada di Tegal Karang Tumaritis. Ada apa dengan Ki Lurah Semar Badranaya ya? Jadi Ki Lurah Semar Badranaya tonggoro sifatnya tetangga atau orang lain, anak istrinya juga nggak tahu kalau Ki Lurah Semar Badranaya sekarang ini teh meninggal dunia. Kakak, aduh ampun adi guru junjunan sesembahan diri kakak ya, rasa diri kakak kita saudara yang senang, kalau bukan kita yang ngebantu saudara yang susah, siapa lagi? Bagus jelek kakak Semar adalah saudara kita yang kudu kita bantuin. Sedikit banyak kita kudu datang bawa bantuan ke Tegal Karang Tumaritis. Mudah-mudahan keluarga kakak Semar diberikan ketabahan, diberikan kesabaran. Pramesti Batara. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kalau soal ke situ mah saya nggak kudu diajarin pada diri kakak. Kalau bisa mah sebelum yang lain datang ke Tegal Karang Tumaritis, rombongan kita dulu yang datang, kita yang ngurusin dari meninggalnya Kakang Semar sampai rapihnya penguburan, sampai acara-acara yang lain kita bantu semuanya. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Oh, terima kasih. Cuman kakang tentu tahu kayangan jagat Suralaya hak milik nama main ini masih nama Kakang Semar. Nah sekarang meninggalnya Kakang Semar, kira-kira anak-anak Kakang Semar menurut Kakang bakal minta warisan apa enggak ini kekayangan jagat Suralaya? Kalau tiba minta warisan, kalau dia pengen jadi raja, pengen punya kekuasaan ini di kayangan jagat Suralaya, maksud lain. Nah sebelum anak-anak Kakang Semar datang ke kayangan jagat Suralaya, apa salahnya kita akalin? Maksudnya akalin, akalin itu yang batu baterai itu mahal kali. Bagaimana caranya supaya anak-anak Kakang Semar nggak tahu kalau anak Kakang Semar teh punya usaha ini di kayangan jagat Suralaya? Bilang pada anak-anak Semar kita bakal ngebantu terima rapih, terima beres urusan pemakaman Ki Lurah Semar Badranaya. Nah cepot dawala nalagareng termasuk Warasutya Ragen kudu tanda tangan, kita bawa kertasnya, kira-kira anak-anak Semar mau tanda tangan. Maksudnya tanda tangan, kita bilang aja ini mau tanda bukti dewa teh udah ngebantu Semar, dewa teh udah nolong Semar. Padahal mah umpama anak-anak Semar udah tanda tangan, kita langsung aja balik ini kayangan jagat Suralaya. Dasar anaknya udah pada tanda tangan, pencepot dawala nalagaren mah buta huruf. Anak-anak Semar mah bodoh, dikasih duit disuruh tanda tangan, ada moal nggak ditanda tanganin. Akhirnya kita aman di kayangan jagat Suralaya. Anak-anak Semar nggak nuntut ini ke kayangan jagat Suralaya. Le. Gimana, Kakang? Dulu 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 dulu. Rasa diri Kakang, Rai yang suka ngajarin kebenaran, Rai yang suka ngajarin kejujuran, dilebarin Rai kepleset. Dari apa sebab? Yang namanya dunia mah tombol sifatnya dikitnya, dunia mah banyaknya juga gak ada yang ke bawah mati. Kagak emang. Yang kedua, tombol sifatnya Kakang Semar, kita juga termasuk makhluk yang maha kuasa. Yang namanya makhluk pasti suatu saat bakal ketemu sama yang namanya mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang hidup pasti bakal mati. Kita serakah sama usaha, kita nguasain sama usaha. Kalau umur kita panjang, kalau umur kita pendek, apa kita bawa mati itu usaha? Bener. Maaf ini baik, yang namanya salah mah perai tadi ngomong tombol sifatnya anak buah pimpinan juga kalau lagi salah mah salah. Bener. Ini lagi biar Kakang anak buah Rai paninggang di umur, maka kakang lebih tua, dan mudah-mudahan pendapat Kakang ada manfaatnya. Hah? Bukan cuma harta yang kita nggak bawa di hadapan Yang Maha Kuasa, Rai, tapi itu teh harta bakal kita pertanggungjawabkan di hadapan Yang Maha Kuasa. Sebab setiap perbuatan kita, mau benar mau salah, mau gede mau kecil, itu teh ada hitungannya. Wah, betul. Hah? Catet sama malaikat. Dicatat sama anak buahnya Maha Kuasa yang disebut kalau kata tukang bohong, dia orang jarang ngaji, mereka. Itu kan bang bohong malaikat. Orang nggak pernah ngaji buat malaikat ya mereka. Mereka. Amal perbuatan kita yang bakal hukum kita nanti di akhirat sana. Oh, begitu. Maaf ini mah, maaf. Kalau menurut diri Kakak mah, kalau memang ini ada usaha Kakang Semar, ini lagi anak-anak Kakang Semar susah, anak-anak Kakang Semar sengsara, apa salahnya kalau bukan kita yang nolong sama lagi? Kita bantu. Anggap aja keponakan teh anak kita. Susah senangnya anak kita, susah senangnya keponakan kita yang nurun sedikit banyak butuh bantuan dari kita. Bener yang. Apalagi dengar-dengar mah cepot pengen punya motor Vespa. Sama itu tukang gendang. Kita kasih motor Vespa. Emang anak kita. Iya apa dia? Nah, ya kalau soal ngomong mah gampang, Kakak. Boleh-boleh saja. Silahkan Kakak ngasih pendapat pada diri saya, silahkan. Tapi apa Kakak udah siap sengsara? Apa Kakak udah siap jadi rakyat jelata? Maksud saya, pan tadi saya bilang kalau udel gareng cepot tiba minta usaha, kalau pengen jadi dewa, kalau pengen jadi pimpinan ini di kayangan jagat Suralaya, kita menumpang. Yang namanya penumpang mapan Kakak, selagi yang punya tempat senang kita bisa tinggal, tapi kalau yang punya tempat udah nggak senang, Kakang siap berhenti jadi dewa, Kakang siap sengsara. Iya, memang yang namanya hidup di alam dunia di hadapan Yang Maha Kuasa. Susah senang, pangkat rakyat jelata, biar harta berlimpah di hadapan Yang Maha Kuasa. Amal perbuatan kita yang ngebedain. Nah, Tapi itu kalau kita udah mati, apa kita nggak pengen buru-buru mati? Yang sakit aja pengen waras, apalagi yang susah. Tentunya yang susah kan kakang sering ngomong, yang namanya hidup di alam dunia mah kita susah, tong boros sifatnya di akhirat. Di dunia juga udah disiksa kalau jadi orang susah. Si Rai mah kelewatan. Bisa dibilang orang susah tong boros sifatnya di akhirat, di dunia juga udah disiksa. Nah, sekarang yang namanya orang susah, kakang, kadang-kadang orang-orang tetangga hajatan, karena emang tahu kita susah, kita gak diundang. Beda yang kaya sama yang susah, makalipun kita kondangan juga kadang-kadang, apalagi kondangan pangkat dia kaya ongko di tempat kondangan juga pisang yang kecil ditukar dengan yang gede. Kalau yang kaya, yang kecil dibenahin. Coba kalau yang susah, tibang ninggal Ambon ninggal sepotong dipindahin. Ada kemarin daging dikecap di meter. Malah mah ada yang orang hajatan undangan dipisah-pisahin makannya. Jangan salahkan orang kaya, kakang, kita kudu introspeksi diri kita. Pada namanya agama juga ngajarin cari harta yang sebanyak-banyaknya seolah-olah engkau tidak akan mati. Betul. Tapi beribadahlah sehusuk-husuknya seolah-olah engkau bakal mati besok. Berarti harta juga penting. Nah, sekarang kakak nggak punya apa-apa, apa mati ada yang ngurusin? Lagi kalau yang kaya mau meninggal dunia, kalau giliran yang susah mau tukang bohong modal, bukti mati bukan meninggal dunia. Angger. Lah, Panjenerada mendengar ucapan dari Pramesti Bantara Guru yang tadinya punya pikiran benar jadi berubah salah, dan sebab dia pikir omongan Betara Guru juga ada benernya. Akhirnya Panjenerada nurut apa yang diucap pada Pramesti Bantara Guru, siap menjalankan perintah Pramesti Bantara. Bener kalau gitu mah. Kadang-kadang yang susah mah biar dia sama-sama kondangan gocap juga yang punya rumah nggak buru-buru nanya. Apalagi giliran kematian, tahlilan juga ada juga mama sama neneknya itu duduk buru-buru pengen pulang. Ya rasa krisis. Nah itulah. Jadi kakang setuju menurut Rai kita bawa surat sekaligus Mas Inten Jumanten duit sebanyak-banyaknya. Nah sebelum kita kasih uang, kasih emas, kasih inten, udel gareng cepot sutiragen teh suruh tanda tangan. Masa kita kudu kalah pada udel, kudu kalah pada gareng, kudu kalah sama cepot, kan kita teh dewa. Siap, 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 siap. Nah, sekarang juga bawa dewa secukupnya. Datang ke Tegal Karang Tumaritis, bantu. Ngan tadi saya bilang sebelum dibantu kudu pada tanda tangan dulu anak-anak semua. Baik, anak Batara Yama, siapkan para dewa, langsung kita menuju ke Tegal Karang Tumaritis. Baik, yang siap, siap. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan menang, tapi paksa Arema kira-kira nggak mau baik-baik. Ya, tunggu di luar ya. Kakang langsung bakal mimpin pasukan para dewa. Silahkan.